Every human being is vested with talents and powers. It is left to the individual to realize who he or she really is and live through it. The time is now or never, so take it or leave it. With this strong belief, Atlantic TV presents to you Tech Show every Tuesday and Saturdays, strictly on talent fortification, like acting, drama, singing and dancing, spoken word performance and poetry. And I am your favorite host, Master A, the master of art. Hello, viewers. Welcome to yet another beautiful episode of the Tech Show. Atlantic TV, The Gambia. Bii wo naata differently le. I ye a loŋ ko kora kosilaalu naata le aniŋ pointsolu. Bari bii wo in the studio with me is, i faŋ fo moolu ye ke. Yeah, n ka hello Gambians, n ka ŋa ali bee kontoŋ man, moo moo i be jiibeeroo la right now, i be tembe daa miŋ to aniŋ i be waatoo miŋ kono. Yeah, ŋa moo bee kontoŋ i too ɲiimaa la aniŋ kontoŋ ɲiimaa daal. Ali la moo lem Jina Mori, doolu ka a ye Modou Sonko, okay? Yeah, fansolu ŋa moo bee kontoŋ moo be tembe daa miŋ to aniŋ i be waatoo miŋ kono daal. Yeah, i ko jumaa lem? Jina Mori. Jina Mori, yeah, Jina Mori le. Are we safe? Yeah, yeah, yeah. No, i be tankariŋ ne. N na mayikoo niŋ i la mayikoo juubee. Wulee room bee bala. Ahaa, ntelu niŋ feŋ wulee. Bari feŋ black room fanaŋ de. N ka wo tafaa tonkoŋolu to. Okay, Jina Mori, yeah, you're welcome to Tech Show, Atlantic TV, The Gambia. Amba ɲiŋ mu show le ti meŋ ye a loŋ ko n ka fondinkewolu naati naŋ Gambia karoo bee la, because n naata meŋ na wo lem ɲiŋ ti ko, tubaaboolu ka a fo meŋ ye ko, every human being is vested with talents and powers. I ye moo wo moo ndiŋ je, karafa kundiŋ ne be i bulu meŋ ye a loŋ ko i si i faŋo munafaa noo a la, you know. Yeah. So, bii i la naa jaŋ, a sunta wo le la. Yeah, for sure. Aduŋ fanaŋ, n si meŋ fo i ye komi jaŋ mu ka diyaamu baa siyandi. Kaatu platform le mu meŋ ye a loŋ ko i faŋ yitandi doroŋ. A ye bo. Silaŋ, i ko mu Jina Mori le ti. Yeah, Jina Mori. Saayiŋ ite duŋ, i ka mooriyaa le ke baŋ fo muŋ ne mu i la career ti, because Jina Mori de, wo ka wayoo loŋ. Ite ka jiidoo le ke. No, yeah, Jina Mori mu n na movie doo le ti, Jawya. Jawya. Yeah, Jawya movie. Okay. N na title o Jawya, then n na Jina Mori la name soto wo le to. It means ko, you're an actor. Yeah, yeah, yeah. Actor le mu. Yeah. Ayi wali. Ntelu mu fenkoo de, versatile le. Ɲancoo faŋo si a fo de versatile. Ntelu ka jaŋ bee noo. I ka understand? So, ntelu mu versatile le ti. Ntelu comedy, ntelu ka bori niŋ a bee la daal. A bee, okay. Yeah, ntelu ka normally bori niŋ kuwo bee la, n buka feŋ tu kooma. Okay. Yeah, comme ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, movie ɲiŋ ne Jina Mori name di n na miŋ keta title Jawya. Ayi wali. Wo le ye Jina Mori. Kam de ite niŋ jinolu le ka doo doroŋ ŋo fo. Wo le fo i ye. Wo le ye a loŋ ko niŋ fenkoo niŋ feŋ doolu buka dii, fimmaani wuleeriŋo to. Fimmaani wuleeriŋo to. Yeah. So comme i ye a fo ɲaamiŋ. A ye n saŋ. Yeah. Atlantic, ali ye n toora. No. N be safe la, Ala taa koo la. Ala taa koo la. N be maakoyi la. Yeah, yes, sir. I ye a loŋ comme nte faŋo be daamiŋ. Fuwaariyaa be n kaŋ, n maŋ a bayi noo n faŋ kaŋ de, bari n si ite maakoyi noo, n te i maakoyi noo. I la maakoyiroo duŋ bi naa kabakuyaa la. Haa, Jina Mori miŋ be a fo la i banta Jina Mori. I maŋ haajoo faŋo jaara noo i faŋo. Wallahi. Okay. Westfield. Ka bo Westfield ka naa Lamin. Wallahi, n ka loo, n ka motoo batu fo n siyo lafi ka baŋ. Aduŋ tiimoo to n ka yeema. Bii te easy la. No. Ka bo Westfield ka naa Lamin. Ka naa Lamin. I ka motoo batu biriŋ talaŋ 1. Fo talaŋ 5 ye lafi sii la, n siyo ka lafi banta siloo kaŋ, buka. Aduŋ fimaa ko de ka yeema. I la Jina Moriyaa de. Wo le a loŋ ko ɲiŋ Jina Moriyaa, no, kana wori, n ka taa nuŋ kunfanunteyaa. Niŋ moolu be siyaariŋ n buka yeema. I'm telling you, n buka taa noo. Yeah, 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 ba. Ayiwa, okay, Amba, n be lafi la i ye domandiŋ fo n ye fimoo ɲiŋ na karoo to. Yeah. Already, moolu ye a kalamuta le ko. Yeah, for sure. Because with this little entertainment, yeah, yeah. I think we are convinced that you are a comedian. Yeah, for sure. Bari fimoo ɲiŋ kono, komi i la Jina Moriyaa, muŋ ne fo a ne ka a fo Jina Mori? Haa, fimoo ɲiŋ. It's very important. Yeah, fimoo ɲiŋ, miŋ ye a tinna i ka a fo n ye Jina Mori, i ye a loŋ comme jawuyaa sotota le. Ayi wali. I ka moo doolu je le, i be i ɲiŋo jaa kaŋ, bari i maŋ lafi i la. Haa. Baa bari i be i ɲiŋo jaa kaŋ. Haa, no, nte la ɲiŋ jaa niŋ doolu la ɲiŋ jaa maŋ kiliŋ. I ye a loŋ comme niŋ nte ka n ɲiŋo jaa, n ka a niŋ n daa bee le yele ɲoo. Bari i ka doo je, a ɲiŋo be bitiriŋ. Allahu akbar, very dangerous. A be bitiriŋ, ɲiŋo be banta. A ka a ɲiŋo jaa kaŋ, a maŋ beteyaa. I ka understand? Okay. So, video ɲiŋ, biriŋ ŋa a shoot, Jina Mori naata wo le to because then a maaroo ɲiŋ comme mooroo lem daal, a ka tiɲaaroo le ke. Okay. I ka understand? So, wo tiɲaari la, wo le a tinna comme a niŋ jinoolu le be dookuwo la, minnu ye a loŋ i ka a direct daal. Ate ka tiɲaaroo le ke noo, so wo le ye a tinna i ka a fo a ye Jina Mori. Yeah, I am the passion. Ate mooroo ɲiŋ mu tiɲaari la. Haa, tiɲaari laa lem. So, bari nte faŋo maŋ ke tiɲaari laa ti de. Mooroo ɲiŋ ne mu tiɲaari laa ti. Right now you are sitting with Modou Sonko. Modou Sonko. Bari ite ko Modou Sonko. No, i la boy. I la boy. No, right now, Modou Sonko le be building o to right now. I ka understand? Okay. But Jina Mori wo be filmoo le to. I ka understand? Okay, so then wo le Jina Mori la name ɲiŋ naa fee movie ɲiŋ to, i ka a fo a ye Jina Mori, Jina Mori. Okay. Then a filmoo ɲiŋ fanaŋ naata, a naata interest baake. Because moo fula le miŋ ye a loŋ ko i baamaalu banta le. Okay. Ayi, i baamaa banta, i niŋ i faamaa bi jee, i faamaa naata musu doo ɲini. After musoo ɲiŋ a maŋ ne take care, then a ye kuu nooriŋo siifaa bee tandi i la. I ye a loŋ, after a naata ka kewo ɲiŋ dookuu, pour a ɲaa ye tiliŋ a la. Jina Mori ɲiŋ ne ye kewo ɲiŋ dookuu. Kewo ɲiŋ ne ye Jina Mori dookuu. Bari musoo naata Jina Mori yaa dookuu kono. I ye a loŋ Jina Mori buka dookuu kenseŋo ke. Niŋ i maŋ naa yaa. Niŋ i maŋ naa haa, n ko i ye a je le. Wallahi, i ye Mandinka kambaa le fo jaŋ. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ko, niŋ keebaa be i so la, a ye i dindiŋ so. Bari niŋ a ye i keebaa so, wo mu laakira sila fandoo le ti. Ayiwa le. Yeah. Daki. Laakira sila fandoo. Niŋ wo taata wo mu jawuyaa le ti. Mama foloolu niŋ i la naafuloo murunta le. Haa, mama foloolu. Biriŋ i ka faa i keta teŋ ne, i ka keebaa jawu baa le je. Biriŋ i ka faa miŋ be i bulu, i ye a musu le naata alkiyaama. I'm telling you. Wala ntelu be fuwaariyaa kono, hani bii maŋ firi. Ancestors should come for us. To be honest, huh? Ndaati, aduŋ i kuŋo fanuta le, aduŋ n be ɲiŋ bunndi wo le kono. La ilaha illallah, niŋ n naata n be tu la jaŋ. Jina Mori. Yes. I ko i mu comedian le. Yeah. N ka wo fanaŋ ke. Kuu le be ɲiŋ saatoo kono meŋ ye n jaahali baake. Kewolu ko i te futuu la. Baciloo siyaata. I ye a loŋ baciloolu. Baciloolu niŋ n be i maa la. I be a fo la n faŋo la. I ye a loŋ musu kilintiyolu. Kee konte baciloo kono. Kee kiliŋ be i bulu. Haa, kiliŋ be n bulu le. Bari wo be ke noo la ɲaadii le? I ye a loŋ. Moo feŋ te mennu bulu, n ko le baciloo le. Kiliŋ be n bulu niŋ baciloo. Niŋ wo kiliŋo saasaata, niŋ a taamata i tooroo, i niŋ tooroo loŋ fo janna bi naa. Ayiwa le. I niŋ baciloolu maŋ jamfa ɲoo la. Ayiwa le. Bari niŋ fulanjaŋo bi jee, niŋ ɲiŋ doo saasaata, i ka a fo a ye na dukare, tee faŋ jaara domandiŋ. I niŋ ɲiŋ doo kondi. Bari niŋ ɲiŋ doo kuuranta doroŋ, bodu muraadoo, i fele niŋ baciloolu kaaɲanta. Tee faŋ jaara. Naa, tee faŋ jaara domandiŋ. A daa, niŋ a ko tee faŋ jaara, a maŋ ke ko maa bita, a telefoŋo bita a faŋo jaara la. A ɲanta kodoolu dii la a la. A ye taa a faŋo jaara. But saayiŋ n ka daameŋ fo i ye, ite ŋanta a moyi la, Mandinka kaŋo le mu. Tee faŋ jaara. Ali Mandinka kaŋo moo moyi. Tee faŋ jaara, i niŋ ɲiŋ doo ye kondi. Haa, i niŋ ɲiŋ doo ye kondi ne. Kee dafa mu kee kuruŋ baa. Aniŋ kana wori, kewo bennaŋo fele siiriŋ i bala. Simbe duuma. Saabe duuma. A bee ka ŋunu ma le. Wo be mu luulu moolu ti. N ka a bee la fo i ye. Ok, saayiŋ kuu fo baciloolu la kuwo to. Haa, baciloolu ko n be miŋ fo la, niŋ i ye a je bii baciloolu, alu ko ali te futuu la. Aniŋ kana fo ali, n te futuuta, fo mu ne. Haa, i ye a loŋ bii baciloo ko a te futuu la, a ka a fo i ye ko, hey, musutiyo ka muŋ baara, n ka wo le baara. Dépense bondoo ko la. A kanji kunte ɲiŋ ti. Bari i ye a loŋ baciloo. A be n bayi la, baciloo. I te i bayi la. Wallahi, i niŋ Jina Mori la bi Ala taa kuwo la. N be sansaŋ na. N be sansaŋ na. N sansaŋ. N be sansaŋ na. A ke wuleeriŋo ti. Haa, n be sansaŋ na. So, i ko i te futuu la. I ko i te futuu la. Musutiyolu ka muŋ baara, i fanaŋ ka wo le baara. Keetiyolu ka muŋ baara, i ka wo le baara, i faŋo si a fo dii, dépense bondoo te dafa la. Bari crédit kiyo be siyo baŋ na. Ayiwa le. Ayiwa. I'm telling you. Haa, dépense bondoo te faa la. Bari crédit kiyo be faa la le. I la ɲiŋ kuma mu too. Haa. Sunkutoolu taa ke. Niŋ a ye i koolaa ko i ye daddy, a loŋ ko wo le a sulata feŋ na. Haa. A faamaa bula soo kono, a ko i te daddy. Walla i te a wuluu noo la, a ko i te a ma feere ko i te a wuluu noo la. Bari niŋ a ko i ye daddy, a sulata feŋ ne la i buloo kono. Kulloo fo n ɲe. Niŋ i ye a je a ko i ye daddy, niŋ a maŋ cash power problème o explain. Woto a be crédit ko fo le. Niŋ a maŋ wo fo i ye, gesneeroo bi jee. Aduŋ bayi kutoolu fintita RIP. Very dangerous. RIP. RIP. P, haa. Rest in. Rest in peace. Bayi kutoo le mu. Ɲiŋ banna saloo n na bitikoo to n be a soto la. Ɲiŋ banna saloo n na bitikoo to n be a soto la. Ite naata la ka kewolu bee faa. N be bitika kuwolu to. I naata ka kewolu bee faa, muŋ ne la plan? Gesneeroo bi. I maŋ tara compagnie kuu loo kaŋ. No, compagnie be n bulu, n lafita compagnie le, n lafita compagnie la yele la. I ko i be RIP le ke. Haa. RIP wo le be ke la bayolu ti n ka moolu waafi jee. Because gesneer bi jee le, WhatsApp olu bi jee le, Facebook olu bi jee, Viber olu bi jee, n ko wo bayolu bee le to. Social media siyaa. Haa? Ke social media maŋ tara. Aduŋ, n ka wo le fo, i ko wolu bayolu bee waafi le. Ayiwa le. Ayiwa le. Hani n ka feŋolu meŋ. Sa Fatou Jaasi wolu maŋ soto koteke, wolu lemu jakaalu ti. Wolu be bordewolu. Sa bordewo muruta naŋ ne. A muruta. A muruta naŋ ne. Duniyaa muru muruŋolu ti. Minnu tambita kunuŋ. Bii m be wolu le kono. Haa. Jin and Jackolu bee muruta naŋ jaŋ ne. Jin and Jack. Jin and Jack. Jin and Jack. Haa. Wo niŋ n too faŋo bi naa muru naŋ, Jina Mori. Wolu bee naata. Ke jatoo loŋ biti. Wolu bee naata jaŋ. I ko niŋ a ko i ye daddy. N ko niŋ a ko i ye daddy, a sulata feŋ ne la i bulu. A ye a faa tu suwo kono, a kana a fo i ye daddy. A fo a ye n te i wuluu noo la, i la famu, i la problème o daddy. Sila yamara niŋ moo wo moo ko n te daddy, n te a tuloo buŋ. Haa, kana a tuloo buŋ, wo le ka diyaa ite fanaŋ ye. Miŋ be a fo la i ye daddy, a be a fo la i ye sweetheart, a be a fo la i ye honey. Wallahi, ko musundiŋo nene ye a fo ɲaamiŋ. A ka i faa le. Kuu te i bulu. Kuu te i bulu. Baba. I ko i ye baciloolu maa le. Haa, ŋa baciloolu maa. Bari, ko n be muru la koteke, n be a fo la moolu ye ko problème, bankoo problème mu nte muŋ na, ali ye a loŋ. Hani? I maŋ a loŋ. Jina, ite le niŋ jinoolu ka dookuu ke. Aduŋ jinoolu ka kuu loŋ ne, mais bankoo problème mu muŋ ti. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Wo le mu maanoo ti. Maanoo de. Maanoo. Maanoo. Haa, rice. Rice. A koolaa, tuloo. Wo koolaa, jaboo. Wo koolaa, pompiteeroo. Niŋ i ye ɲinnu dajale, i ye i daa jindi. Wallahi, a fo Adama Barrow ye koo. Hani sanji 40 a be mansayaa la. Gambiyanoo maŋ fitinoo loŋ, a maŋ konkoo loŋ. Niŋ Gambiyanoo konkota doroŋ, a ka a fo i ye ne i be miŋ dookuu kaŋ, a maŋ beteyaa. Hani i ye a bee ke bunjaŋolu ti. Gambiyanoo maŋ konkoo loŋ. Gambiyanoo maŋ tiɲaa. Kamuta Gambia la, niŋ mansa wo mansa ka naa jaŋ, i ye maakoyi maanoo. Maanoo. Tuloo. Tuloo. Jaba niŋ pompiteeri. Jaba niŋ pompiteeri. Mandinkakoolu ke, niŋ i lafita i faŋo la, i ka a fo tulu niŋ jaba. Tulu niŋ jaba. Buuju baajo. Buuju baajo, fujankaloo be duuma. Ke wo tuloo. Saayiŋ tuloo le daa muruŋ murunta, a seerita, a seerita. I ka dafa moo maa je de. Saayiŋ moo buka saŋo boyindi nte ti miŋ ka tambi nte ti. Haa. Wo time niŋ i ko i be n kii la saŋa kenoo to, n ka a fo i ye n ti taa. Because saŋa kuwo maŋ hani saayaa kuu. Maŋ hani saayaa. Bari saayiŋ moo buka saŋo boyindi miŋ ye nte faŋo sii. Haa. Bari i la wo kabakuyaata. Ahaa. Niŋ i ye n ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i ka saŋo bayindi, n be wo fanaŋ fo la i ye. Muŋ ne ye a tinna i ka saŋo bayindi? I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna n ka saŋo bayindi? Ke bii, saayiŋ saayiŋ, niŋ ite be futuu sitoo ke la, i be a fo la moolu ye, Ibrahima ka naa futuu le. Bari i be a fo la moolu ye, n be a ke la tagi goor le ti. Niŋ i ko moolu ye n be a ke la tagi goor le ti, a loŋ ko wo luŋ ko i be moolu bee kuwolu to, tuloo i te wo funtindi la. Moolu te tuloo je la. Billahi tuloo te je la. Haa. I la musoo wuluuta, i ko moolu ye ko n be a ke la fondaa fitoolu ti. Fondaa fitoolu. Niŋ moolu bota subaa to, suba kaloo to, n be dindiŋo, n be ɲaŋo bondi la a kuŋo to. N be too dii la a la. Ate hani ɲankataŋo buka jonka a ye. A ka kewo se baaboo jika a ye taa, tuloo maŋ soto. Tuloo maŋ soto. A bee taata a naata tuloo. Moro. I ka tuloo je. Niŋ i ko kaari puk. Puk. Comme misaaloo fee, Masta i faata. I be faa la le. Faa foloo. Misaaloo la. Misaaloo la. Haa, comme misaaloo fee, niŋ i ko buurumaanoo faata. Buurumaanoo. Haa, buurumaanoo, fondinkewo doo le mu, tuloo mu a la problème ti. N ko a ye n be faa la, n be i la saŋo dulaa, n be sii la, n be kinoo domo. I be a faa la? A la saŋo dulaa. N be sii la, n be kinoo domo le. Tuloo be maabee la. Niŋ i ko kaari faata, puk. Misaaloo fee ko buurumaanoo a le faata. Haa, buurumaanoo. I ka a fo moolu ye luntaŋolu be bo la dulaa jaŋ, ali feere ke, ali be n na kinoo jonki. Wo le ka n bula saŋa bayindoo la sila. Parce que futuu siti i taata ite bene kinoo maa la, kulli i taata ite bene kinoo maa la, wallahi taa saŋa dulaa, i be bene kinoo maa la, aduŋ, wallahi saŋa bene kinoo ɲoŋ kini diimaa. I ka a sundurinto tabi le. Niŋ i tabi, i be a tabi la, i baloo be faariŋ, i be kumboo la. Soko ɲaajiyo miŋ ka doti wo kono. Allahu akbar. Wo mu kumoo doolu ti. Jila Mori. N na taa break la. N na taa break la. N na taa break la. Because i ka ɲiŋ saŋ fo ko. No, kana taa break la. N na taa break la. N na taa break la. Okay, baasi te jee. We will come back. Okay, no problem. Niŋ jaarankoolu be tenteŋ na ɲoo ti. Let's go for that conversation. No problem. Atlantic TV presents to you Tech Show every Tuesday and Saturdays. Welcome back from that beautiful commercial break. Every human being is vested with talents and powers. It is left to the individuals to realize who they are and live through it. Bii wo, n be fiŋo niŋ wulewo le kono bii. Jina Mori. Tori mama ye bee faa. Welcome back. Jatoo le be di mama. N naata le koto. N naata le koto. N taata jiyo. Bari janniŋ ka taa break la nuŋ, i be sankumboo ɲiŋ na fo la. Yeah. Ɲaajiyo ɲiŋ na n borondi. Kaatu n sunduta le. Bari i ko saŋ bende kinoo ɲiŋ, i be kuu fo la wo le to. Niŋ wo bota jee, n be so la 10 minutes o la. I ye meŋ noo, i ye wo ke saayiŋ. Wo 5 minutes o meŋ be tu la jee. But i si diyaamu saayiŋ, niŋ i la jinoolu si diyaamu, aniŋ hadamadiŋolu. Hadamadiŋolu si a fo. I sulata muŋ na? Tana ti jee. Haa. Baasi ti jee. N na taa saŋo to. Haa, comme i ye a fo ɲaamiŋ. Bari niŋ i be saŋ kuwo fo ke kaŋo. Haa, niŋ n baduŋ ŋa n kaŋo cika, baduŋ ɲiŋ bankoo kaŋ moo te dula jaŋ. Ke, n maŋ Araboo karaŋ baake, wala n maŋ Kuraanoo karaŋ baake, bari i ko kullu nafsin zaiqatul maut. Moo bee le be a maa la. Haa. A maŋ kunti ɲiŋ maa tu daameŋ. Ate ntolu doolu ti la jee. Comme ntelu taa be jaŋ fala domandiŋ, nte be mee la jaŋ domandiŋ. I be mee la. Haa, jinoolu ka mee. Haa, bari nte fanaŋ maŋ faa foloo. No, ite ŋa i la kuwolu korosi ɲaamiŋ, ite sanji fula naalaa si ke i be faa la. La ilaha illallah, inna li. I ye miŋ fo, i ye miŋ fo la futandi. Sanji. Saayiŋ niŋ i ka a sutiyandi i faŋ na, i ka baluu le de. Niŋ i ko i be saayaa jamfandi la i faŋ na, i be faa la juuna. Ntelu de, niŋ ŋa jamfandi n faŋ na, n te faa la. Bari niŋ ite ye a ke doroŋ i be faa la. Hani sanji fula. Haa, ite si. N na kuwo jiibee koteŋ, i la jinoolu maŋ tooɲaa. Jina fula. A banta. Biriŋ i ye jinoolu, n na jinoolu i ye i wuliyandi doroŋ a banta. Ite si la kay. A si ke n da wala jam fo i ma. La ilaha illallah. Ite si faa waatoo bee la. Ite, la ilaha. Bari jina kende baa le be n bulu. No, jina kende baa le be n bulu. Ala baa la le. Nka i ye a loŋ n na jinoolu doo bi jee i ka a fo a ye Maadu Mankuma. Maadu Mankuma. Doo bi jee i ka a fo a ye Simbo. Simbo. E Simbo, e Moro. Tello, i be n bulu le. A ka a fo jinne moori ka a fo ko, i ka sii i keemaa la dabaroo kono ka a buudi. I keemaa ka sii, i ka a fo a ye naa sii jaŋ, ka jabii woto, ka pompiteeri woto, i ye feŋ wo feŋ fo a ka wo le ke. Jinne mooroo la muraadoo, ntelu la muraadoo seneyaata de. Bari jinne kaŋo noo. I ye a loŋ jinne kaŋo. I buka a moyi jalibaa ka a fo kullu sidati ba'dal kafifi. Kullu? Kullu sidati ba'dal kafifi. Ite moo kaŋo moyi. Ite kaŋo moyi. Haza fure la mutasinna. Sindatul sinda. Wolu bee mu jinne kaŋo. Jinne ifritolu le ka ɲiŋ fo. Wallahi. Jinne moori. Live, n ka live m bi jee le. A fo i ye m bi jaŋ ne. Bii, baa bula julu la, i ye julu bula baa la. A be kiliŋ. Bii i bi jaŋ ne, i be Atlantic. N te tanka la ɲoo la. Bari n ka muŋ fo i ye. N lafita moolu ye n maakoyi. N be compagnie kutoo le, n lafita compagnie kutoo le register la. I ka a fo a ye Crying Company. Crying Company. Crying Company. Haa. Compagnie miŋ ye a loŋ comme niŋ saŋo keta n bi taa jee le n ka kumboo i kaŋ joo. Bari jinne moori, ite niŋ saayaa de le kuwolu bi. Haa, i ye a loŋ ɲiŋ ke faŋ borondaa la ke muta le de, ntelu ka n faŋ haaɲindi. I ko i be Crying Company la. N be Crying Company yele la. Niŋ ŋa sponsor soto n be a yele la. Crying Company. Crying Company. Kuu faŋ je. Crying Company n be a loo la ɲiŋ ne kamma, pour comme niŋ moo wo moo ye a loŋ i ye saŋo soto, i maŋ kumboo noo. Baa duŋ bii saŋo kumboo, moolu ka a fo le, kaari taata n na saŋo to la. A taata, a naata n baa la saŋo to la, a maŋ kumboo. Niŋ n taata a baa, a nte kumboo la. Saayiŋ moolu, gaŋalante be keeriŋ. I ka moolu je ka taa saŋo dulaa, i ka tara tambi la suu koomoo la, i ka a fo i faŋ be kumboo dati la miŋ to maa faŋ. La ilaha illallah. Ite ko i ka taa saŋo la. A si wo ti. So wo kuwolu bee a kamuta wo, ite ye wo kuwolu bee. Ŋa wo bee, haa, ŋa i bee check, ŋa i bee kusenseŋ, ŋa i tenteŋ, ŋa fuuriŋolu kesoo niŋ jaboo bo ɲoo to. N ko n batu ŋa n na compagnie yele. Baa duŋ saayiŋ moolu ka kumboo ke ɲiŋ ne kamma pour kaari ye n je ko n be kumboo kaŋ kaari la saŋo kenoo to. Bari saayiŋ niŋ ite ye wo compagnie loo. Haa. A kamuta i be moolu la. N be moolu employ la. Niŋ i lafita n si i employ noo. Crying Company. Crying Company. Baba, nte la kumboo mu ka. Na bayideeta seerita baake nak. Comme hani i ye 1500 dii ntelu la. Haa. Feŋ wo feŋ tabita jee, ŋa wo maa. So, i la Crying Company, niŋ n be a fo la, a kamuta ite be, niŋ kuyaa be daa wo daa. Haa, n be jee, teema taj. N be teema taj. N ko niŋ kuyaa mu kiliŋ dammaa le ti. Niŋ kuyaa mu kiliŋ dammaa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu ye feŋ wo feŋ je niŋ kuyaa ti, wo maŋ soto niŋ kuyaa ti. Saŋo dammaa ye wo muta niŋ kuyaa ti. Luŋ wo luŋ moolu be niŋ kuyaa kuwo je kaŋ ɲiŋ bankoo. So why? Jinne moori de. A kamuta i la mooriyaa, n be laa a kaŋ. Haa, i ɲanta laa la a la le. Haa. Moolu ye a je comme saŋo ɲiŋ, wo le mu niŋ kuyaa ti. Bari luŋ wo luŋ i niŋ niŋ kuyaa ka taa le naa ka naa. Haa. Bari niŋ moo maŋ faa i ye, haa. Itelu ye a miira niŋ moo faata doroŋ i niyo kuyaata. Hani? Ala le ka a dii, ate le ka a taa. So, Ala suulata moo miŋ na, i suulata a la, Ala ko nte le taa mu, nte le taa mu, n batu ŋa a murundi n koto. Mandinkoolu ka a fo le, buwoo ye kali, buudaa ye kali. Buudaa ye kali. Wallahi, buudaa be fara, n koto buudaa ta, n ko a ye koto buu koloŋ ka taa ka naa. Duuma. Natante. A be forcé la, a be jii la. Natante. I ka a faamu. So, i la Crying Company. Crying Company ɲiŋ, niŋ ŋa a yele n be loo la ɲiŋ ne kamma, n na loobuloolu be ke la ɲiŋ ne ti ko. Niŋ muŋ ye saŋo soto ŋa taa jee ŋa kumboo ye n joo. I be n joo la jelu la, 1500. Ite le be wolu training la. Haa, n be training la ka kumboo fo ka siki siki. Kana jee ŋa kumboo noo komu. Ŋa kumboo noo. Niŋ n be kumboo la, n be kumboo la, kumboo be diyaariŋ, moolu maŋ taa baadee la foloo. Ŋa a je benekin falasoo, plateau fenkita de, n ka a fo n na moolu ye volume 1 to volume 10, ali a bee yele. Ka kumboo fo ka bidi bidi. I be bidi bidi la, i be benekin boloo. Bidi bidoo commencé la. Wo le time i ka a loŋ ko saŋo sunoo dunta. Sunoo ka duŋ wo time because i ɲaa ye feŋ ne je, i lafinna kuwo la. Kotoo tuloo be tambi la. Ko wo le, wallahi. No, bari i maŋ feeyaa tuloo la. N baadiŋ. Ka a domo fo. Wallahi, i ye a loŋ Ala le ye tuloo buuɲaayandi, fo ŋa tuloo buuɲaa. Haa. Aniŋ jaboo de. Hadamadiŋo la baluwo bee kono. A la kayira kuwo to, ate fee a la kooroo kuwo to, miŋ keta a la sunoo kuwo ti. Wallahi, niŋ kotoo tulu maŋ maabee jee. A maŋ beŋ. Niŋ moolu taata i ka a fo i ye kaari, ate, ali maa la jaŋo kana sooneeyaa. I la saŋo, wolu ka kayiroo duwaa. Moolu ka i la mooyaabaliyaa fo. Haa. Ka a fo kaari la saŋo maŋ diyaa, baa duŋ tuloo maŋ jaari. Natante. Hadamadiŋo la naa duniyaa, tuloo le ka i dandaŋ naŋ. I be finti la luŋo miŋ na, moo be, i be a fo la i faŋ ye bii, a duuta ɲaa wo ɲaa, alikaari la kiliŋ ke. Alikaari la kiliŋ. Wo mu ɲamboo le ti. Niŋ i ko i kaari la kiliŋ, ɲamboo le mu. Ɲamboo le mu ti. I ka a faamu? Hadamadiŋo la kayiroo fulanjaŋo, a ye keebaayaata le. A ye musoo le soto baŋ, a ye kewo le soto baŋ. Hani ko tagi goor mu ɲaa wo ɲaa, bari suu kono benekinoo wo ka tabi le. Wo ka tabi le. Baa tuloo kumaata. Baa tuloo le mu moo ti. Sunkaroo kono, i buka moo je miŋ ye a loŋ ko wallahi, a ka tumboyoriŋ. A bee be malamala. A bee be malamalariŋ. Because i ka baluu tuloo la wo kari kiliŋ kono. Wala na sunkaroo kumaata. Haa. Niŋ i ye a je i be a fo la i be i muu la. Puru i ye mala mala. Tuloo be jaatoo le kono. Hani i maŋ tuloo maa. Yanjaŋ m buka muu. M buka muu. Yanjaŋ m be ɲiŋ mala maloo miŋ be, m buka muu tuloo la. Konoo ye a funtindi. Konoo, miŋ be konoo kono. Hani ŋa m paree doroŋ n ka mala mala. Hadamadiŋo, a be bo la duniyaa, a be muru la Ala yaa luŋo miŋ na. Subhanahu wa ta'ala. Tuloo le ka a escort. Ayi. Muŋ na saayiŋ tuloo, moolu ŋanta feeyaa la. Hani. Tuloo buuɲaa warata, niŋ i be a domo la, i maŋ ɲaŋ na kojaaroo taa la. Wo baraka tee ye n sindi Bene Sino Kunto, i ko n ɲe ko Mamadu, i buuɲaa warata, kojaaroo fele, n ka a je ko i ye n dooyaa le. I ye dooyaa le. Aduŋ ɲina mooro, moo ye dooyaa. I ye tuloo feeyaa. I ye ite dooyaa. I ye tuloo feeyaa. I ye tuloo feeyaa. Tuloo la kuwo maŋ ke caahaani kuu ti n dundoo. I ye a loŋ moolu ye a miira comme tuloo. Ke, hadamadiŋo ye kayira kuu wo kayira kuu, tuloo bi jee le. Tuloo. Haa. Dulinoo. Ali tuloo kummaayandi. Ali a muta a ye bambaŋ, n baadiŋolu. M be atelu la, atelu be jiibeeroo la. Ali tuloo muta a ye bambaŋ. N na Tenten compagnie to. N na naa jii dulaa doo to. Crying compagnie ɲiŋ, niŋ i ye a je n ko i lafita a ye le. M be Jaarankoolu maa la. A Jaarankoolu ko ŋa i promote. Kunuŋ ŋa video doo drop Jaarankoolu ye. Niŋ i ye a je n ko Crying compagnie m be a yele la. N lafita ka a londi ɲiŋ lontaŋolu la kaŋ. A be tara la. N a miira i la ɲiŋ compagnie kuma, nte faŋo. I be join. M be maakoyi la. Niŋ i ye moo wo moo je a lafita join la, a fena. Aduŋ form tanti. M be Usman, m be moo doo naati la i ka a fo a ye Usman. Usman. A ye kumboo noo baake. A naa fee. M be Usman naati la. Ɲiŋ hani i maŋ kumboo noo naa. Abulaye fanaŋ. As far as niŋ ite ɲaa ye Bene Sino je doroŋ, i be action doo ke la, moolu be a je la ko, oh, this man is crying. Fo i ka siki siki. Ayi wali. I ye n je n ka kumboo fo n ka jara jara. Ayi wali. Feŋ teŋ fo tuloo muŋ ŋa lasida n ɲaa je, wallahi, ite faŋo a loŋ na fo sunoo ye duŋ n na. N faŋo ka a loŋ na kee be daamiŋ sila. Wo be a tara la, wo ye a tara, laajaŋo sooneeyaata. Wo ye a tara kabiriŋ a be tabi kaŋ niŋ ɲaajiyo feŋ keta. N ko la wo niŋ ɲaajiyo ka doo, moo wo moo ye wo maa fo i se sunu. Kumu baa le wo. N na Tenten. N baadiŋolu, i ye muŋ fo fanaŋ ko m be Jaarankoolu maa la. Jaarankoolu mu n teerimaalu le ti, n kanunteelu le mu i ti. Ayi wali. Haa, Ala le nte niŋ Jaarankoolu wulundi. Haa, bari i ka koŋ, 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 koŋ. Haa, i ye a loŋ, i la keebaa faŋo le bi jee, i ye a loŋ. I maŋ i kaŋo cika dulaa to. I ye a loŋ i la keebaa maa bi jee, i ka a fo a ye Buwa Kinte. Buwa Kinte. Buwa Kinte. Koŋ keebaa, ate, aniŋ koŋ keebaa ka ɲoo saba a la musoo la. Buwa Kinte. Buwa Kinte. Jinamori Buwa Kinte. Haa, Buwa Kinte. Ate mu Jaaranko, ate bota Jaara le. Jaara la, ate, Jaara Alfaa Baa le mu a ti. Ate niŋ a ye miŋ potindaaloo muta, niŋ a ye a londi, koŋ keebaa fanaŋ ka a fo a ye, nte ɲiŋ potoo tu la jaŋ. Wo fanaŋ ka a cika la a ye miŋ. Ayi wali. N ko i ye Jaaranka keebaa. I ye a loŋ waajumaniyaa diyaata i ye de. Haa, kaatuŋ, haa, waajumaniyaa diyaata i ye. Hani nte la jaŋ Jaaranko la waajumaniyaa. N tambita muŋ na buŋ na. A to lam. So, ate be wo waajumaniyaa la. A be wo waajumaniyaa la. Tuloo domo. I buka baluu wo le moo loŋ. Niŋ i ye a moyi ko i ye naa daa kosoo. Wo le na Jaara. N na Tenten waajumanoo to. Niŋ i ye a je n ko i ye ko. A be wo waajumaniyaa la. Waajumaniyaa, i lafita a la baake. I la lasiloo le mu. I maŋ a suuɲaa. I ka a faamu? Wo be wo waajumaniyaa la, Jaaranka keebaa be wo waajumaniyaa la, a be wo waajumaniyaa la. So, a la musoo ka taa kontoŋo dandaa, ka taa siimaŋo dandaa, ka taa kontoŋo dandaa, ka taa siimaŋo dandaa. I ka a faamu? Musu kende baa. So, luŋ doo Sama ye a fiŋ, a ye a fiŋ. Jaarankoo bi jee, ate be domoroo kuwo baa la, a la musoo be suwo kono, a be a calculer la fo n na musoo bi naa n faati naa. I ka a faamu? So, ate la wo musoo la kontoŋ, naata ka naa kontoŋo dandaŋ a ye. I lamoyi de? Non, non, m be lamoyi kaŋ. Biriŋ musoo naata ka naa, sorry, hekatu, ka naa siimaŋo dandaŋ a ye. Siimaŋo noŋ. Haa. Sama ye a fiŋ. Haa. I ka a faamu? Dulaa bee dibita. So a bi jee. Dibilaa dibi kaŋ. Haa. A bi jee. Musoo ye siimaŋo naa a fee, a ye siimaŋo maa wo Sama fiŋo kono, saayiŋ a ko a ye ŋa taa ŋa i dandiŋ na domandiŋ. So i be wo siloo kaŋ, i be wo siloo kaŋ, i be wo siloo kaŋ, yaari faŋ kolonkotoo be ɲaato, musundiŋo bi jee doroŋ, kacaa be diyaariŋ, a ko puru. Kolonkotoo kono. Musoo ye ke jee. I ka a moyi? Musoo le dunta jee. Musoo jee lonta koloŋ kono. Ayi wali. Woto i ka a loŋ ko Jaaranko. Samaa be findiŋ. Haa, Samaa be findiŋ. Diboo be dundiŋ. Diboo be dundiŋ. Musoo jolonta kolonkotoo kono. Ayi wali. Saayiŋ musoo la wo joloŋ kolonkotoo kono. Yaara faŋ kolonkotoo kono, n na kewo le bi jee. So a kewo ye a ke de. Jinoo le buwaa noo. Ite le bi jee. Ite le bi jee. So biriŋ kewo ye a ke teŋ, a ye a moyi duuma jee, i be a fo la, nte maŋ kudee soto, nte maŋ kudee soto, nte maŋ kudee soto. A ye pare musoo bala. A ko a ye ko, m maŋ a miira ali si nte ke ali la kudee timmandiraŋo ti. A ye kuwo maŋ ke ɲaato ti, biriŋ kono. A maŋ soŋ na loo la. Joloŋ taa. I la kuwo le ye musoo sii jaŋ. A naata siimaŋo daŋ de. Musoo jolonta koloŋ koto, doolu maŋ kudee soto. Muŋ na ite joloŋ jee kudee timmandi? Ite korita ka joloŋ wo dulaa to ka kudee timmandi. Jaara kuwo maŋ pare foroyaa la, a fayinta ko ye foroyaa. A maŋ foroyaa. Jaaranka keebaa fele n daa, ka ate foroyaa. A maŋ foroyaa. Haa, i ye a duŋ toomaa mu, nte faŋo toomaa mu Jaarankoolu ti. I ye a loŋ n kara kiliŋo mu Jaarankoolu ti, niŋ ŋa Jaarankoolu maa, ka ɲoo miŋ ko. I ye a loŋ ɲoo miŋ ka keebaa doo fanaŋ. Haa? Hani n foroyaata. N foroyaata le, i batu, nte moo fula le ti. N kara kiliŋo mu Jaarankoolu ti, n kara kiliŋo mu ɲoo miŋ koolu. Hani moo siŋ fula le be a la. Saayiŋ m bota Jarra, m bi taa Kamuntu. I ye a loŋ duniyaa. Nabaate. M bi taa ɲoomi. Nabaate. M be futa la ɲoominkoolu faŋolu ma. Nabaate. Haa. Nabaate. I ka a faamu? Ɲoominka keebaa, ate ka sele santo. Comme a ka taa liibondoo le la. Liibondoo diyaata de. Liyo diyaata. Haa, liyo diyaata. Wala ne daa diyaa baata ɲoominkoo. Haa, ɲoominkoo daa ka diyaa le, a ka baluu le. Ka baluu le, ɲoominkoo ka baluu le. Ɲoominkoo ka baluu le. Ɲoominkoo la wo liibondoo. A taata mooroo doo le yaa. Mooroo ko a ye ko ŋa fenkoo le dede, ŋa tawu, bala fenkoo tawundaŋo le dede. Hani ite seleta kumoolu la buŋ kono, i dunta jee. Kumoolu te kuŋ noo le. I ka a faamu? Ate bi jee, i pareeta a faa la. Ɲoominkoo pareeta dasa la ɲiŋ dulaa to. A pareeta dasa la wallaahi. Ɲoominkoo pareeta dasa la. I ko i ye tawundaŋo de, ate ye a baloo tawu. Ka i be daamiŋ saayiŋ kay, ite miŋ be i bala balandaŋo le mu. Kumoolu te kuŋ noo le. Lansara buyuŋ buyuŋo doroŋ, ɲoominkoo ye a la lii fenkoo deŋ. Haa, a ko a be kumoolu yaabendi. Ɲiŋ na futoo kumoolu la dulaa to a seleta. A bi taa kiliyaa buŋ, a ko a ye hani ite la wo maŋ duŋ. Biri wo miŋ ye a maa, a ko a ye ite la wo maŋ duŋ. A ko a ye n ka kafoolu fo, bari ite wo nte. Ate la a kuŋo dundi kumoolu la wo dulaa to. Kumoolu ɲapita, biriŋ kuŋ ate ye duuma jee santo ti. A be bitiriŋ wo dulaa to, i naata i ye a cika. I ye a samba lopitaanoo to. I ka a faamu? Ite la wo lopitaani laa kono. I ye a maakoyi, i ŋanta mili bondi la a bala, i ye bee bondi la a bala. Ate be laariŋ. So, biriŋ i ye a je ketoo ɲiŋ bota a ɲaato. Because biriŋ a busanta a ketuta baa, moolu le ye a maakoyi a samba. Ɲoominkoo bi naa dasa la ɲiŋ dulaa to. I ka a faamu? A la wo ketoo kono. Ate ye laa ɲaameŋ a ketuta, a futata lopitaanoo to, wo ketoo bota a ɲaato, siiroo bota a ɲaato, kumoolu la bunduroo talaata. I ka a faamu? So ate ɲaa ye moolu je, koyimaa niŋ koyimaalu be tambi la. Noosoolu niŋ dokitaroolu be kuntuŋ kuntuŋ. So biriŋ i ye a je ko a wulita le doroŋ, doolu naata a loota a kunto. A ko a ye, "Assalaamu aleykum." A ko a ye, "Fondinkee, i tonnu?" A ko a ye, "M maŋ a la jaŋ loŋ, bari duniyaa," a ko a ye, "ka a fo n ye Moodu Sonko." I ye a je de. So duniyaa ke ko, a ko hani i be duniyaa le. A ye a miira ko a faata le, because white, white miŋ ye a loŋ ko lopitaanoo kono, moolu be kuntuŋ kuntuŋ na, fenkoolu be bori la. I ka a faamu? A ko i ko, "M maŋ a la jaŋ loŋ, bari duniyaa, i ka a fo n ye le Moodu Sonko." I ko hani i be duniyaa le, ke i be duniyaa. A ko hani n faata le, n be alikiyaamaa. Ali ka feŋ koyoo miŋ je, malaakoolu dammaa ko. A be a taata de. Wallaahi, i ye a loŋ wo le ye a tinna ɲoominkoo waatoo to. Bari wo mooroo a ɲanta ka taa wo nooma. Haa, n ko a ye, m be a fenke la, m be muru la a nooma. A ko a ye ko m maŋ a la jaŋ loŋ. Haa, m maŋ a la jaŋ loŋ, bari duniyaa, i ka a fo n ye le Moodu Sonko. A ye a miira fo a be alikiyaamaa le, kaatu a ɲaa ye wo koyimaalu muŋ je, i ye a je kumoo bunduroo maŋ dasa a la de. Kumoo ye a maa baake le. Kumoo ye ɲiŋ kendiŋo maa baake le. I ka a faamu? So wo le ye a tinna, sanawuyaa diyaata le. Sanawuyaa is nice. Jarankoolu kunuŋ ko doroŋ, kunuŋ, yeah, day before yesterday, ŋa video drop here about Jara, miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow, m be a promote kaŋ ne. Adama Barrow. Barrow la ɲiŋ, Barrow maŋ naa sii la, bari Barrow ye laaraŋo muta. A be laariŋ, niŋ Barrow maŋ naa sii la nuŋ, Gambia te ke la teŋ. Wo be la de. Niŋ Barrow maŋ naa sii la, Gambia te. But because Barrow ye laaraŋo le muta, a be siiriŋ, a limbakta. Aduŋ i ko i ye ne Barrow maŋ naa sii la. Barrow is sleeping. Guy, Barrow is sleeping. Barrow maŋ naa sii la. A ye laaraŋo muta. Bari ke, n ko i ye Jarankoolu la wo video to, ŋa domandiŋ cokasi jee. Domandiŋ cokasi jee, because gaalu fele kaŋ sikki le, waatoo siita. N faŋo ye i ka a faamu. N ko i ye ko Barrow ye ali maakoyi baake. Bari a be kaabiloo lafaa la, a maŋ ɲina Jarankoolu la. Jarankoolu, ali kana wo dii Barrow la, a lafita ali la de. Kaabiloo lafaa. Kaabiloo lafaa i ye. Jara ye faniyaa taba soto. Bari biriŋ Jara ye tooɲaa taba soto. Bari biriŋ Barrow siita a ye faniyaa taba lafaa jee. I ye kaabila kutoo soto. A ye kiyankoolu maakoyi. A ko i ye kiya kene baa bi jee. Bari a ko i ye ŋa kenendiŋ fanaŋ dii ali la. Ayiwa. Ali si wo lafaa ali faŋ na. A ye ɲoominkoolu fanaŋ maakoyi. A ko i ye ɲoomi, ali ye berendiŋ soto. Bari ŋa bere baa dii ali la. Barrow maŋ naa sii. Bari, bari bunkoolu. Biriŋ a ko Badibunkoolu ko Badibu India. A ko i niŋ ali be sii la, ali taa sii France, Badibu France. A ko Badibu India. Badibu India niŋ baraŋ France. Niŋ i be sii la, i taa France. I taa France. Thank you for watching this video. Yeah. Bari janniŋ m bi taa, n lafita i la kuma labaŋo fo maakoyi. Jiibeelaalu aniŋ maakoyilaalu. Aniŋ maakoyilaalu kuwo to. Yeah. Within some seconds, please. Ok, m baadiŋolu, comme jiibeelaalu aniŋ lamoyilaalu, ɲiŋ mu comme entertainment o le ti daal, ɲiŋ is part of us. Ntelu, we are the Smiling Coast members, ntelu mu Smiling Coast diŋolu le ti daal. Yeah. So, ntelu daal be dookuwo la bankoo le, i ka understand ne. Niŋ ŋa a je miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa bankoo kaŋ, ŋa a fo i ye, miŋ ye a loŋ ko a be tendiŋ tendiŋ, jiibeelaalu buka, lamoyilaalu buka muŋ je, ŋa a tandi i la. I ka understand ne, n ko i ye ɲiŋ ne mu fiimoo ti n ka minnu bondi. Miŋ be keeriŋ na society kono, n ka wolu le bondi. Na arts and culture, na cultural, na cosaanoolu, pour n kana a fili i la. Wo le ye a tinna n be acting ke kaŋ. Pour comme ka a je comme bankoo, a ye a faŋo soto. Bankoo mansa dammaa buka a dookuu noo. So bankudiŋyaa le mu ɲiŋ ti puru n fanaŋ ŋa bondi ŋa n na ɲantoo tandi bankudiŋo la. Comme ɲiŋ ne mu n na dookuwo ti. Smiling Coast Production le. Moo wo moo taata YouTube, i ye a search doroŋ Smiling Coast Production, i be video je la le ŋa minnu drop, ŋa video jamaa le drop. So i be a je la, then moo wo moo la comme i ye video ɲinnu juubee, i si a try i ye subscribe jee, i ye like jee, i ye a loŋ, i ye comment. Moolu ye a loŋ, because i ye a loŋ comment is very good. Wo le ka a tandi i la dookuwo ɲiŋ, i be a ke kaŋ kuu le, waraŋ i maŋ tara a ke kaŋ kuu. Bari i be a dookuu kaŋ, moolu be a like kaŋ ne, i be a follow kaŋ, but then i maŋ tara comment kaŋ, i ye a loŋ, moolu be a je la comme, still, n be miŋ ke kaŋ, n be a ke kaŋ kuu le, a ye a tara n maŋ tara doolu ke kaŋ kuu. I ka understand? So, then n be needing sponsor fanaŋ la le, niŋ ŋa sponsor soto, because n be movie doo le safee kaŋ miŋ ye a loŋ comme i ka a fo a ye Jamfa is too, a jamfa baata le, a jamfa baa baata le. So then n be sponsor ɲini kaŋ ne anytime, anywhere. Niŋ ŋa sponsor soto doroŋ n be a taa la le, then puru ŋa duŋ a la systemo ɲiŋ kono, because miŋ be keriŋ saatewo kono, n ka wo le tandi moolu la. So ntelu le Smiling Coast Production ti daal. Yeah, ali niŋ ali baariŋ baa le Modou Sonko. Modou Sonko, AKA Jina Mori. Jina Mori. Yeah. I la jinoo le, i kana tu jaŋ. Haa, niŋ bitaa. Thank you very much, beautiful viewers. Thank you for watching Tech Show at Atlantic TV, The Gambia. Yeah. Komi ali ye a loŋ ɲaadii le doroŋ, every week n be ɲiŋ siifaa la naati la le. Bii taa duuta le. Bari meŋ be naa wo le gana be siyaa la. Yeah. Jina Mori, n be soto la koteŋ de. Yeah, no problem. No problem. Okay. Do not forget, please subscribe, like and share. Don't forget about Smiling Coast. Go to the channel and subscribe. We are out.